Desdiano. Carulya. Carolina family. Diyos maray na apon mga tugang, idulot niya to ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat na idinudulot ni na Mr. and Mrs. Richard Koo. Thanksgiving and birthday blessing offered by Carlos Jesdiano Moral. Thanksgiving and birthday blessing offered by Susan Dacer and family. Para sa kapaingaloan kan mga kalag ni na Dizon, offered by Franklin Pun. Benefrido, offered by Nel Rivero. Sa kalag ni na Linda, Jose Socorro, Rene, asin ni Roberto, offered by Susan Abogado. Digna asin Gregorio, na idinudulot kan Cleophas family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, na idinudulot ni na Mr. and Mrs. Richard Koo. Para sa kalag ni Emmy, kan Carulya family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, asin mga kalag na dain na nagigirumduman, kan sarong anonymous. Para sa espesyal na kaagadan for Nico's safety and good health, offered by Lilibet Guisaco. For abundance and good health, offered by Mika Cortez. Good health of Maria and Melchor Oberos na idinudulot ni Marinel Oberos.
Diyos marahay na apon sa saindo mga tugang. Sa Misa de Gracia ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Conmigo Beria kinaselebrar lalong-lalo na ang sakramento ni Eucharistia. Siya man iyo ang minadara kan mga pamibi, pasasalamat asin pakimaherak kan mga tao sa mahal na Diyos. Kaya, totoo man ang God, ini dakulang grasya na sa tuyang inakop. Sa loob kining banal na selebrasyon, masasaksihan man ang pagbendisyon kan stained glasses kan Santissima Trinidad. Sa taon kan Emerald Jubilee Celebration, kaining parokya, kita minadulot sa mahal na Diyos, ninpadi nagikan sa satuyang parokya. Asin mabendisyon sa pagpasalamat, kaining gibunin kamot na minataonin kaumawan sa saiya. Kaya sa laog kaining banal na misa, kita po mag-umaw sa mga karahayan ni Diyos, asin magpasalamat sa mga Diyosnon na biyaya. Matindog po ang gabos, asin awiton nyato, an awit sa pagpuon.